Gut, da haben wir Pistole, mit der können wir's bestimmt irgendwie bestrahlen, damit's schneller wächst. Könnt ich mir jetzt vorstellen. So, können wir denn das Ding da einpflanzen? Können wir, gut. Dann schauen wir uns erst einmal da hinten um. Ja, wir haben ganz Schublade mitgenommen. Zwei. Okay. Da hinten haben wir einen Schaltkasten. Mit einem Rätsel. Hä? Was soll das sein? Ach, wir müssen alle lösen. Das war verkehrt. Ja, ich glaub, das wird auch ein bissel Zeit in Anspruch nehmen. Okay. Ja, das erste war noch leicht, aber das zweite wird schon komplizierter. Also es ist immer ein Ding muss jetzt stimmen. Da müssen wir wahrscheinlich alle ausprobieren, das wird verkehrt sein. Das hat nicht gestimmt. Ja, und was ist jetzt? Müssen wir wieder die ganzen Felder ausprobieren? Das kann lang dauern. Das hat gestimmt. Gut. Also im Grunde kann's bloß irgendwas am Rand sein. Das ist schon mal verkehrt. Das ist auch verkehrt. Das muss alle Felder ausfüllen. Das stimmt auch nicht. Das ist auch nicht. Das ist auch verkehrt. Also in der Mitte, glaub ich, oder ist was in der Mitte? Also ich tät erst einmal sagen, es ist irgendwas am Rand draußen. Das war's nicht. Genau, bingo. Oh, do unne wächst schon was. Aber wir haben noch drei so Dinger. Und die werden komplizierter. Machen wir mal das da. Das ist verkehrt. Das kann auch nicht stimmen. Das ist auch nicht. Na, das ist auch nicht. Das ist auch nicht. So rum vielleicht. Also wenn sie da schon spaltet, dann kann's gar nicht stimmen. Weil wir alle Fädel ausfüllen müssen. Das kann auch nicht stimmen. Das ist auch nicht. Na? Haben wir jetzt schon alle rundherum ausprobiert? Also ihr seht schon, es wird deutlich komplizierter dann mit der Zeit. Das stimmt auch nicht. Probieren wir mal anders. Das war verkehrt. Jetzt hätten eigentlich drei gelangt, aber wir müssen sechs machen. Ach, das ist auch scheiße schwer. Also ich glaub, das da müsst am Schluss rauskommen. Jetzt gehen wir erst einmal woanders hin. Ach, Moment einmal. Kenne mer denn des do eini dun? Un do hammer Dias. Ja, kane Dias. Scheinbar geht des ganze Ding net. Es fehlt uns ja vorn noch irgendwas. Was gibt's denn do drüben? Ach, noch Rätsel. Die kenne mer alle aktivieren. Ja. Un weiter wisse mer net. Gut, dazu erst einmal später. Kenne mer do außi? Net. Kenne mer denn die Kanone auf des Ding do hinten richten? Jawohl, kenne mer. Ach, do schau her, do hammer e Sonnenblume. Kenne mer des nochmal mache? Gresser wird's net. Gut, do sin mer wieder bei de Rätsel do. So, jetzt hammer do Sonnenblume. Jetzt hammer Sonnenblumenkerne. Ah ja, do kenne mer uns immer wieder mal noch was holen, wenn mer was brauchen. Do mal Stützen. Kenne mer denn die Stützen do eidun? Aa net. So, schaue mer mal do uff. Kenne mer do irgendwas mache? Moment einmal, do is irgendwas. Aa net. Was sagt denn die Hilfe? Wie war des? Do war bei dem Apparat irgendwas Rundes. Ja, mir hammer aber nix Rundes. Moment einmal. Aa net. Ja, bin ich etwas überfragt. Was mer jetzt als nächstes dann?